Tallinna linna järgmise aasta eelarve maht on 1,14 miljardit eurot. Sotsiaalvaldkonna teenuste jaoks eraldatakse eelarvest märksa suurem summa kui varasematel aastatel. Üks sellistest teenustest on isikliku abistaja teenus, mille kogukuluks tuleval aastal on planeeritud 1,1 miljon eurot. Seda on üle 300 000 euro ehk 42% võrra rohkem kui tänavu. Esiteks on suurenenud nõudlus, et klientide arv. Teine põhjus on tunnihinnakasv ja see on ka põhjendatud üldise hinnakasvuga inflatsiooniga. Tallinnas kasutab isikliku abistaja teenust ligikaudu 200 inimest. Selle teenuse eesmärk on osutada abi täisealisele inimesele, kes oma puude tõttu vajab iseseisvaks toimetulekuks ja osalemiseks ühiskonnas füüsilist kõrvalabi. Linnaosa valitsus siis hindab inimese ära, teeb selle teenuse osutamise otsuse ja see otsus siis saadetakse Tallinna Sotsiaal- ja Tervishoiuametile, kes siis määrab selle rahastuse ja teeb ka siis lepingu teenuse osutajaga. Isiklik abistaja aitab inimest tema igapäevaelu tegevustes, nagu näiteks söömisel, toiduvalmistamisel, riietumisel või majapidamistöödes. Isiklik abistaja on puudega inimestele saatjaga väljaspool kodu, aidates näiteks osaleda õpingutes või huviringide töös. Tegelikult on see väga oluline, et ise liikuva inimesena, et kui panna ennast selle inimese rolli, kes on ratastoolis, et siis see on ikkagi äärmiselt oluline. Puudega inimesed ei häbeneks seda tugiisiku teenust küsida, isegi siis, kui tundub, et saab mingisugused asjad ise ära tehtud, et ikkagi tasub konsulteerida ja rääkida, et see elukvaliteet ikkagi paraneb tunduvalt, kui sa saad rohkem ka kodust välja. Täpsema info teenuse taotlemise kohta leiab Tallinna kodulehelt. Täna andis siseminister Lauri Läänemets kodanikupäevale pühendatud pidulikul tseremoonial välja kodanikupäeva aumärgid ja aasta kodaniku tiitli. Kas aga tunnustus teeb nüüd töö keerulisemaks või siiski lihtsamaks? Natuke teeb keerulisemaks, sest et võib-olla olen kogu aeg mina pildis ja meeskond jääb tahaplaanile, aga tegelikult see on ikkagi ainult tunnustus minu meeskonnale, sest me teeme kõiki asju koos. Aumärgi saajad on kõik tublid eestimaalased, kes vabast tahtest oma kogukonnas olulist probleemi lahendavad. Sel aastal sai aumärgi 14 inimest, pealinnast sai aumärgi 3 inimest. Tuuliki Oberschneider on üks viiest vabatahtlikust asutaja liikmest MTÜs käsikäes ukrainlastele. Tuuliki ruttas oma nõu ja jõuga põgenikele appi kohe sõja alguses, tegutsedes Tallinnas Niine tänava vastuvõtupunktis. Peatselt asutas ta oma mõttekaaslastega ühingu käsikäes ukrainlastele, mille tegevusse kaasati suure südamega ettevõtjaid, leidmaks põgenikele eluruume. Nüüd kohe tulebki MTÜ käsikäes ukrainlastele tuleb riigi poolt 6 korterit, mida me hakkame siis remontima ja sisustama. Otsime sinna inimesed, kes on kas elukohast ilma jäänud vahepeal või on neil mingil muul põhjusel raske ise leida omale kohta. Julia Stolberova on olnud aktiivne vabatahtlik erinevates sotsiaalprojektides, mis toetavad erivajadustega lapsi ja noori ning nende vanemaid. Kaja Suuman on olnud üks Eesti Tsöliaakia Seltsi võtmeisikuid, tähistades tänavu sügisel 10. Tegutsemisaasta täitumist seltsis. Tsöliaakia ainus ravi on eluaegne gluteenivaba range dieet. See tunnustus on ikka teed suur. Ma ei oodanud üldse sellist asja. Ma olen nagu väga õnnelik, et mind on märgatud, minu tööd on märgatud. Toimetan ikka edasi. Täna avati Haaberstis värskelt remondi läbinud Rannamõisa tee 4 sõidureaga lõik pikkusega 1,5 kilomeetrit. Tee ühendab Tallinnat naaber omavalitsusega. Ehitustööde hulka kuulub ka Pikaliiva tänava lõik, mis avatakse liiklusele 1. detsembril. Rannamõisa rekonstrueerimistööd on meil lõppfaasis ja täna me avasime täis mahus meie Rannamõisa teed. Rekonstrueerimise käigus me oleme uuendunud siin tehnovõrgud, oleme paigaldunud siia LED-valgustid, ehk tänava valgustus meil on energiasäästlik. Samuti me oleme uuendunud meie valgusfoorid ja nüüd Rannamõisa tee on kindlasti ka turvalisem. Lisaks sellele mõeldud ka jalakäijatele ja ratturitele ning rajati uus lõik kergliiklusteed suunaga linnast välja ning uuendati olemasoleva linna suunduva kergtee asfaltkatet.
Ka haljastus sai roheline ning kui loodus jälle tärkab, võib Rannamõisa tee ääres näha lausa üle 700 uue puu. Viimased viimistlustööd veel käivad, kuid ummikute vaba liiklus on lõigul juba reaalsus. Eestis kaob igal aastal 3000 kuni 4000 inimest. Inimeste otsimisega tegeleb meil nii politsei kui ka vabatahtlike ja annetuste toel töötav sihtasutus kadunud. 2022. aasta jooksul on sihtasutuse vabatahtlikud teinud siiani 157 otsingut, millest 45 on olnud Tallinnas. Pealinnas kadunutest 36 inimest on leitud elusalt, hukkunult on leitud 5 ja leidmata on 4 inimest. Linnas on meeletult palju võimalusi ühest punktist ära minna. Bussi, trammi, trolli, rongi, polt, taksoga, juhuslikult või siis jalgsi. Ja see infomaht on niivõrd suur, mida peab hakkama läbi töötama. Otsing algab hetkest, kui lähedane teatab inimese kadumisest. Kõigepealt kogutakse informatsiooni ja suheldakse inimeste lähikondlastega. Tasub rõhutada, et hädaabi numbril helistamiseks ei pea ootama. Kuid kuhu inimesed kaovad? Põhjused on erinevad. Kindlasti on suitsiidsed mõtetega inimesed, kes kaovad ära. Meil on sihi kaotanud erise probleemidega inimesed. Hästi suur hulk on meil täna alaealisi lapsi, kes tegelikult, noh, me nimetame neid selles mõttes jooksikuteks. Ja meil on ka muudel põhjustel, et on ka kuritegelike kadumisi. On ka sellistel muudel põhjustel kadumisi, nagu näiteks teatud inimesed ei tahagi, et keegi teaks, kus nad on. Ja on kindlasti ka sellised inimesi, et me sooviks ise ka teada, miks nad kadunud on ja kuidas nad kadunud on. 10-20 inimest aastas jääb Eestis leidmata. Neist osad leitakse hiljem, aga on ka palju kadumisi, mis pole vastust leidnud. Üks selline juhtum on pärit Tallinnast 2008. aasta suvest, kui kadunuks jäi 63-aastane mees Roman Küttim. Tema lähedased tulid Hiiumaalt teda otsima, kuid tulutult. Romanni viimane teadolev elukoht oli Nõmmel aadressil Kagu 4. Tahaks nii palju teada, kui on läinud, on läinud. Et teatakse enam-vähem, kus surnuaed on maetud, täht olla. Mul on seda rahul. Ja kui elab, see on veel parem uudis, aga mul ei ole enam usku, et ta elavatikides on. Kui kellelgi on informatsiooni Romanni või teiste kadunud inimeste kohta, siis helistage politseisse või sihtasutusele kadunud, et lood hakkaksid hargnema ja lähedased saaksid lõpuks vastused. Arhitekt Leonhard Laapin avaldas umbes 10 aastat tagasi arvamust, et Mustamäe on arhitektuuriliselt õnnetu linnaosa ja see tuleks õhku lasta. No õnneks siiski niimoodi ei ole läinud ja Tallinna vanim paneelelamute rajoon on tänaseni alles. See areneb jõudsalt ja sellel aastal tähistab Mustamäe ka 60. sünnipäeva. Mustamäe alguseks peetakse aastat 1962, kui algas esimeste majade ehitamine praeguse Mustamäe tagumises otsas ehk akadeemiatee ja ehitajate tee vahelisel alal. Praegu aga toimub praeguses Kaja kultuurikeskuses Mustamäe sünnipäevapidu. 60 aastat või olnud on neid, Mustamäe tänavaid arke ja tee. Mustamäe ja mustamäelased said endale 60. juubeliks ka mõned kingitused, mis on elanike endi soovil ja ettepanekutel tehtud. Üks neist on uhi uus Mustamäele pühendatud laul Mustamäe alati Mustamäeks jääb, Leelo Tungla ja Olavehala sulest. Mustamäe on ikka tohutult muutunud. Leelol on ju teksti sees ka see Mustamäe muutub, kuid Mustamäeks jääb. Mustamäe, kordra laus ja hea. Mustamäe sünnipäeva kingituste hulgas leidus ka film Mustamäe tango, kus see NSV-seriaalis tuttavad peategelased Ots, Illar ja Sirje taaskord seiklustesse satuvad ja seda puhku siis Mustamäel. Mis probleemi nad siis seekord lähendavad siin Mustamäel? No seda, mis oli üks olulisemaid probleeme 80-ndatel, kuna meie tegevus on 84-5. Aastal umbes niimoodi, et kuidas saada endale Mustamäele kõige mugavustega korter. Tuleb välja, et Illarit kehastav näitleja Raivo E. Tamm on aga ise läbi ja lõhki Mustamäe poiss. Nõusoleku andsin ka just kohe kiiremas korras ilma mõtlemata tänu sellele, et ma olen siin elanud ikkagi väga palju ja lapsepõlve ja kõik. Ja ma mäletan, kui me sinna Sõpruse puiest äärde kolisime, siis seal olid ikkagi ka talud sellel ajal. Mustamäe on selline huvitav linnaosa. Siin on kindlasti olemas oma vaib ja vaim.
Ja teate, mis selle linnaosa teeb eriliseks? Eriliseks teevad need inimesed, kes on seda linnaosa ehitanud. Ja meil neid inimesi on päris palju. Just nende samade mustamäelaste mälestused on kokku koondatud raamatusse Mustamäe 60, mis on veel üks juubelikingitus mustamäelastele ja Mustamäele. Esimene Tallinna linnaosa tähistab juubeli ja selle puhul ongi õige, et see tähistamine oleks selline, nagu see täna oli. Raamatud paperist Tallinna vanalinn ja paperist Viru värav inspireerisid Kanada tantsu- ja muusikaõpetajat Sonja Mahööd nii, et ta otsustas Tallinnast teha video ja jõuluteemalise lastelaulu. Filmi tarvis valmis paperist vanalinn, mida siis videos kasutatakse. Urve Tõnnus on raamatute paperist Tallinna vanalinn ja paperist Viru värav autor ja sääraseid raamatuid tuleb veelgi. Kulmas on tegemisel praegu. See on pooleli. See on paperist rannavärav. Ja need raamatud on välja antud Eiki Kongi välja mõeldud raamatute põhjal, mis olid väga populaarsed 80-ndatel ja 90-ndatel aastatel. Ja Eiki Kongi andis mulle nagu õiguse need raamatud täiendada ja uuesti välja anda ja sellega ma olengi nüüd tegelenud. Raamatu järgi tehtud videos kasutatakse laulu Üle lume lagedale ning see sai prantsuse keelsed sõnad. Laul jutustab jõulukuusest ja jõuluvanast Raekoja platsil ja suveniiripoodidest ning mereäärsest linnast üldisemalt. Tore üllatus meile igatahes.